I'm Andy M. Salinas, course of Bachelor of Science and Marine Engineering, Block B. Today, I will be explain about demonstrating on how to disassemble and assemble of air compressor. For now on, I will be discuss about disassembling the air compressor. Disassembling air compressor is first of all. Anyway, I will be write my answer this paper. Because I will be read carefully. First of all, disassembling of air compressor. First is remove, disassemble, clean, repair, and reassemble a discharge valve in a compressor. Ang i-remove o i-discharge, then limpyuhan ang air compressor. Second is remove the compressor and inspection. Kwaon ang compressor o inspeksyonon kung unsabay na palitan, like na siya na destroyed, na inspeksyonon. And covers the cylinder head. And ang cylinder head hipuso nimo tarong nin kabiran nimo para di maguba. Yan. And the piston, and inspect component parts and reinstall them properly. Imong i-install ang mga part niya, then imong tarongon og kanang dili siya ma-rumble og dili siya kanang para di ka malibog og inig-assemble nimo. Abot ra sa assemble. There are 7 steps of disassemble of air compressor. First is turn off the power. Second is first of all, turn off the power. Imong i-off ang power niya. Second is compressor is shut down. Imong i-shut ang compressor. Step 3 is dismantle the pump head. Dismantlon ang pump head. And fourth is take out the fan. Kwaon ang fan niya. Yan. Step 5 is piston and sleeve, go after them. Yan. 5 is remove and replace the compressor ring. Remove kwaon og i-replace ang compressor ring, kanang imong kwaon ang katong mga ring niya. Then step 7, replace the cylinder sleeve. Kwaon nimo ang ilain nimo ang cylinder sleeve. Mao na to siya ang mga step sa pag disassemble sa air compressor. But don't forget to your duty of the ship, and disassemble the air compressor. Don't forget the sign of logbook to how to what you are doing on this ship, and write your logbook. Dire po ta sa assemble. There are many parts of assemble of air compressor. 20 parts of air compressor, like is cylinder, gasket, ring small, and then ang ring small kuan siya kaning gamay siya na nagtapot siya
kuan adol siya sa gasket, then ring, then piston low pressure, muna siya kaning piston muna tig kuan sa low pressure, then pin cutter, 7 screw, yun lock, washer, bearing, and shaft, and rod assembly small, then bearing sleeve, pin piston o piston high pressure, and ring small, and ring then screw, pin piston, and pin cutter o bearing sleeve. Then sa right side of crankshaft is part niya is screw, then end plate, shim, crank bearing, gasket, and crankcase, and bearing, crankshaft, ring, gasket, end plate, screw, baffle side, baffle center, o pin cutter. Muna siya sa dool-dool sa part sa kanang sa iyang crankshaft. Muna siya mga parts. Kini sa first akong gibasa muni kanang center of air compressor, kanang mga part niya kinaunhan. And og pahabol og naa ka sa duty di ay akong binasayo na lang, og naa sa duty kinahanglan gyud na og unsay imo ang buhaton sa barko, og on duty ka mahitan mag-ayo ka sa repair to air compressor, kinahanglan mag-ayo ka imo gyung ibutang sa logbook og unsay imong gipanggama, kay mo man na imong duties, mo man na imong requirements, and ang unsa imong gipanggama sa on duty ka. Then the air compressor ug mag assembly or disassembling ka og assembling, kinahanglan dili nimo ma-fix, dili magkabali, kay kung magkabali na you are the air compressor as destroyed, mo na usa makaguba sa kuan air compressor, og pataka lang kag ayo-ayo, din wa kay saktong kuan nga nang guide nga unsaon, or di ba inig dismantling nimo magkabulag sa na maglisod na kag assemble nimo otro. Thank you.